Thank you. Number 7.3, Chairman TTAADC constituency. Joto nai tongnai media, joto nai tongnai chini takhurok, Tiprasarokno. Tini World Indigenous Day tini ro chwng paloklaimo Noagaon o. Boni uddesho ha indigenous community rok, indigenous people rok, somosto, mane worldwide, prithibi manango no, joto jagao no, joto deso, joto rajyo o deprive wng tongo. Borokni maithai, borokni je odhikar, borokni je fundamental rights, political rights, land rights, language, tradition, culture, joto chini je odhikar tongmo, abo chwngno rijak. Khe aboni bagwi chwng indigenous o sob somoi no sorkar ni twi o chwng dabi khlai, twi sa, kau twi sao, demand khlai. Chwng pho lai thanai pho chwng Tipra Motha bai pho chwng chini Supremo Maharaja Tiprasa Accord, Bharat Sarkar bai ebong Tripura Sarkar bai je chukti wnglaimo. Abo tini jora pho implement wngya. Aboni bahut bangma tre tre country rok o, tre tre rajyo rok bono chwng deprive khe tongo. Khe aboni bagwi chwng indigenous rokni je chwng roni hani bwskango tongo, chwng chini odhikar maya bre tongnai. Aboni bagwi chwng joto indigenous rok thangha khe bono kok twi salaio. Bo sri waiha chwng 9 August ni salno naiwi paloklaio. Tini o to chwng advance, salha swkang advance. Tini 8 tarik August, chwng boro Noagaon o chini program kheha. Chini ro program o mai singani chini party ni supremo, chini president, Sir BK Rangkhol tongo, chini honorable MDC Jagdish Tripura tongo, boro chini Tuichong Tam Halam, roni chini represent, tei chini sub zonal chairman, tei Jampui ni phainai chini represent tongo, oro chini kwbangma dignitaries tongo, oro Somajpoti, Ranglong community ni, oro khe chwng tini oro boi. Karon khe bono chwng chini nangmo bai chwng joto thangha khe kok twi sa man bai, strong khe chwng chini maithai rokno man khe bai chwng bono thang khe bo sri waiha chwng bono paloklaio, chini maithai rokno maya ni bai chwng bo palok. Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo diyaio hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.